Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir zif taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir zif taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir zif taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoe-ir zif taef-a. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Nawq-euq zir ghawqmya jeq siq khoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar, nawq-euq zir jir ngae tiqnan daef-eu saflar-anr ya taef-a. Miqyaer nae aqmyanluf yadzawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir-euq garkawv mae. Teumirnae, Jarlif tiqdeuv sar-ir tiqdeuv-anr haw-awr nae dzawgeuf ma. Miqyaer-anr dawqpae taq-euq yawfjir deuq, aqsur surghaq-euq yawfjir nymrjir nga laer aqdui bisiq nya-awr bi dzawgeuf ni, Jarlif lafkhoer byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Tiq, yawbae-euq nymrjir-aq, luqdir paeqyaq-euq nymrjir mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 14 khawr 15, yawhuiq 16 yawnyir 14 khawr 15 lafkhoer hawsher, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu luqdir laer myanr-eu yaqmiqzaq tiq ghaq, ngamaf maeq-eu dawq-anr narhaq luf mae. Aqyawf-aq, Saqdiqlaer meuq-anr jawr haw-awr, nernav nav-eu saqpar anq-euq mae. Miqyaer nae Pawrluv maeq gar narhaq geufni, aqyawf-euq nuima-anr bi panlar-euq mae. Khoermirnae, aqyawf paeqyaq mayaq dawqtawvluf, Yeqsur-anr khageuf-awr Yeqsur-anr janlar-euq mirnae, ircuf shawr naeq-eu mae. Yaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-anr aqdir jan nga laer nawmaf nuikhanr shir nar, ngaq-euq nymr-anr davlar-awq laer, ngamaf maqle-euq khoer maqjmq ni ngamaf-anr shar-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir nymrjir nyiq jir tiqjir-aq, Tirmorseq-euq aqda aqma paeqyaq mae. Tirmorseq-euq aqma aqda-aq, Kalizaq geuf-eu Yurdav ma mae. Aqyawf-euq aqda-aq, Heqlaqsar tsawrhaq mae. Lurdalar meuq khawr-eu Irgawrnir meuq-anr jawr-eu Kalizaq dawqtawvluf, Tirmorseq-anr jaceuq-eu mae. Pawrluv aqyawf khar ir kharlar gar Tirmorseq-anr sheuq-awr canmawf-eu mirnae, bavkhov maeqjaq yaeqnaeq-eu mae. Khoerlof-aer janr-eu-aq, Tirmorseq-euq aqda Heqlaqsar tsawrhaq pyeuf-eu garkawv siqnya-eu mirnae, khoerlof-aer janr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir smq jir tiqjir-aq, Kalizaq pyeuf baebae lar-euq Saqteqpaq paeqyaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 15-anr hawsher. Aqgaqyar mirkhanq lafkhoer Kalizaq pyeuf baebae lar-euq-aq, Saqteqpaq paeqyaq mae. Aqyawfmaf-aq, Kalizaq-euq gharduq ga mr-eu laer, aqyawfmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir nymrjir oeq jir tiqjir-aq, Gaqlirpuv paeqyaq hawr-eu Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu janlar-euq khoerdeuq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 18 yawnyir 8, yawhuiq 18 yawnyir 8-anr hawsher. Uqduq tanqnymr-anr aqyuif geuf-eu Gaqlirpuv laer myanr-euq ghaq hawr-eu, aqyawf-euq miqsawr yaq dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Gawrliqtu meuq-anr jawr-eu deuq ghawqmya ghaq khawf, Pawrluv maeq-eu gar yagaq ngae, Kali-anr janlar-awr ircuf shawr-euq mae. Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir nymrjir ngaq jir tiqjir-aq, Aqgurlav hawr-eu Birgirlav aqnyaf dzer yaq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 16 yawnyir 19, yawhuiq 16 yawnyir 19 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Aqsir mirkhanq-anr jawr-eu Kalizaq armur deuq nawmaf-anr noeqluf ma laer dawqtsaf tsaf-anr laf-eu mae. Aqgurlav, Birgirlav aqnyaf dzer yaq hawr-eu, aqyawfnyaf-euq nymr-anr uiqler uiqler-aer guiqlanq sharluf-eu Kalizaq armur deuq-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer nawmaf-anr noeqkeuv duidui luf ma laer dawqtsaf tsaf-anr laf-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq dawqtawvluf khawf, nawmaf-anr noeqluf ma laer dawqtsaf tsaf-anr laf-eu mae laer Pawrluv aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir nymrjir kov jir tiqjir-aq, aqlir dawrbuv paeqyaq-euq nymrjir mae. Lormav yawhuiq 16 yawnyir 19, yawhuiq 16 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Heu paeqyaq Miqyaer-euq gar mr gar daq-eu mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv noeqkeuv-eu lafkhoer dawqtsaf tsaf-anr naeq-eu mae. Miqyaer-anr uqdzan taq-euq yawfjir nymrjir shifjir tiqjir-aq, Naqgirsuv paeqyaq-euq nymrjir mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer hawngae, tiq nymrjir lafkhoer paeqyaq mayaq nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mr-euq yawfjir nymrjir pyeuf-eu ghawqmya yawfjir nymrjir-anr yamawr-euq ma. Heu-aq, iqnan jawrluf-eu Kalizaq deuq-anr bi dzawgeuf-eu gharduq, Miqyaer gar mr dzeur yaf-euq yawfjir nymrjir deuq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 5 yawnyir 42, yawhuiq 5 yawnyir 42 lafkhoer-eu, aqyawfmaf nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, yawqnan navluf uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer maqaer, maeqnaeq tsovnaeq-awr, guiqlanq dawq maeqnaeq-eu mae. Miqyaer dawq maeq ngae, paeqyaq mayaq-aer jawrgar maeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq ngae, nawmaf-euq gharduq gardanr coeq-eu deuq tiqjeq-iq maqyaf taq ni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi maqaer, tiqnymr sar-ir tiqnymr lafkhoer maqaer, ngar nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu ma. Yurdav tsawrhaq hawr-eu Heqlaqsar tsawrhaq-anr nawmaf Miqyaer-euq maeqshi iqbax yanoeq pov-awr, ngamaf-euq Sanqpaq Yeqsur-anr jan laer yawkhav-aer maeqnaeq-eu ma. Yeqsur-anr jan lafkhoer aqyuif aqnyir ma laer sharnoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaenya-eu lof-aer tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq yawmuiq jeq mr-awq. Jan-eu tsawrhaq tiqkawv lof-aer dur-eu Yeqsur-anr jan-eu aqyuif aqnyir pyeuf-eu Kalizaq deuq-euq gharduq khoernav maqtser mr-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, Kalizaq deuq-anr Miqyaer-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq laer kur-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqkhanq yawqmir yawq-euq tsawrhaq maqngeur-a. Daqyan khawf maqngeur-a. Kalizaq deuq naeq-aer mirkhanq tiq khanq-euq lafkhoer taef-aer jawr-awr, Yeqsur-euq nymrkhanq lafkhoer-euq zaqdeuq taefmae. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaq Kalizaq bipyeuf larni sheuqcu-awr cugeuf naeqlaf-euq mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 15 hawr-eu 17, yawhuiq 8 yawnyir 15 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqyawf-euq zaq bigeuf lar-eu deuq-anr yaqkhav-euq nuinoeq nuima bif-eu maqngeur-a. Yaqkhav-euq nuinoeq nuima anr nar parguv-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq zaq-euq nuima bif-eu mae. Khoermirnae, aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr Aqda-or, ngaq Da-or laer kurnya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq zaq mae laer Yawsanr Miqyaer aqdui-euq nuima naeq-aer sarkir kamq-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf nar, jeqbir of-awr jeqbir khawf yanya mae. Kali naeq-aer yawshaef khanqsaer yani, aqdui aqyawf daq-eu lof-aer yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, Kali naeq-aer jeqbir khoer ya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf Aqdaq-euq lafkhoer coq-ir taq-euq khawf, aqdui-euq aqyuif yuifshaq ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali lof-aer durlarni Miqyaer ghawqshaq gaq-awr laeqhmq taq-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durlarni aqnyir ghawqmya ghaq-euq khoertav Yeqsur-anr aqyuif bigeuf-eu laer Miqyaer teulof-aer janr-euq mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr durlerni yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-eu tsawrhaq-anr tserdov taq-awr, aqyawf nae tserdov taq-euq deuq-anr aqyawf kur-awr, kurtaq-euq tsawrhaq khoerdeuq-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-anr yawshaef bif-eu mae. Teumirnae aqdui-aq, Yeqsur Kali baqdanae daq maqpar yagaq mae. Daq ga-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae. Aqdui-aq, pyawq hawlof-aer Sanqpaq Yeqsur-euq yawshaef khanqsaer aqcawq-anr byaqhaw mawrnaeq luf-eu ma. Aqdui yawshaef khanqsaer tiqjawr sar-iq tiqjawr byajaeq lar-awr, aqdui-aq, aqyawf lof-aer pyeuflar luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu jeq maqdur lerni, tiq yamq lafkhoer tiq meuq-eu lafkhoer daef-awr jawr-eu khawf, zaqdeuq uvdeuq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Miqyaer-anr maqghoe maqjan-eu yawqjir nymrjir, tiq yawf-euq nymrjir hawr-eu, Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu yawqjir nymrjir, tiq yawf-euq nymrjir aqjox-aer pyeuf dzeur daef dzeur yaf-euq garkawv-anr narhaq sher. Miqyaer-anr maqjan-eu aqli tiq ghaq Miqyaer-anr maqjan-eu aqbur-anr sheuqdanq jaq-awr, yawfjir nymrjir bawlar-awr, yaqmiq yaqyo jawrle-eu, oeqpaq oeqma jawrle-awr, zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf, 126 ghaq byan-eu mae. 126 ghaq-euq lafkhoer 300 ghaq-aq, yaqguq ngae nae shir-euq mae. 100 ghaq-aq, pafkuv lafkhoer tiq ghaq 13 khof byanni ur-euq mae. 190 ghaq-aq, mawrdo anqdzaq-eu tsawrhaq pyeuf-ir-euq mae. 100 ghaq-aq, jaqyaef dawrnyawf-awr, ardzaeq-aer jaq, ardzaeq-aer dawr-eu mirnae, tiqjawr-iq jirbaq jiryaef maqbeur-eu tsawrhaq pyeuf-ir-awr, maqmr maqjaq maqkhawf maqdawr nanr-eu tsawrhaq pyeuf-ir-euq mae. Miqyaer-anr maqghoe-eu maqjan-eu teupaeq yaq-eu yawfjir lafkhoer jawrdzeur yaf-euq aqli aqbur oeqpaq oeqma hawr-eu zaqdeuq uvdeuq dawqtawvluf, 126 ghaq jawrdzeur yaf-eu laer-aq, gardanr coeq-eu yawmuiq jeq mrdov taq yaq-eu tiqjeq-iq maqya gaq, tiqjeq maqya mawr-aer, siqnya-eu tsawrhaq deuq tiq ghaq-iq tiqjeq-iq maqnoeqdov nya-a. Miqyaer-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jan-eu yawfjir nymrjir tiq yawf-euq garkawv-anr hawngae, khaqdzerzaq Kalizaq pyeuf-awr, Kali-anr jan-eu zaqmiqzaq sheuq-awr, nymrjir yawfjir bawlar-awr, aqbur aqli jawrle-awr, oeqpaq oeqma hawr-eu zaqdeuq uvdeuq khawf jawrle-euq mae. Dawqtawvluf 729 ghaq byan-eu mae. 729 ghaq lafkhoer 300 ghaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. 65 ghaq-aq, sanqbof janrnymr yawgor tiv-anr maeq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. 13 ghaq-aq, sanqbof janrnymr yawgor tiv-anr khawf-eu aqyuif deuq yageuf-eu mae. 60 ghaq-aq, sanqbof yawr bof nya-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Smr ghaq-aq, yawqha-euq meuq-eu lafkhoer-euq dzoeqdzaq mr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer aer-eu mae. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu yawfjir nymrjir heupaeq yaq-euq daefzir-anr hawngae, Miqyaer arnavni guiqlanq bif-eu nga laer mawrlar-euq mae. Miqyaer-anr yawzeu baw-awr jan-ir-eu lafkhoer, Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer nuima tsaqni daef-eu yawfjir-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu maqngaer-a. Miqyaer maqjanr nya maqmr nya-eu, Miqyaer maqjanr nya maqmr nya-eu, Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Miqyaer-anr ghoe-awr jan-eu teupaeq yaq nae daefdzeur jawrdzeur laf-eu garkawv-anr hawngae, gardanr coeq-eu gar, gardanr coeq-eu jeq taef-aer mrdov taq yaf-euq gar yamawr-euq ma. Aerkhawf, aqdui aqyawf guiqlanq bifnya mae laer jan khawf, nuijan maqyif, nuijan maqloq-eu uqtaf, jan law ngaer law byaer law law-eu baqdanae, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu mirnae, maqya nya, maqpyeuf lar nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zaqdeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu guiqlanq khawr-eu lafsawq mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Tsawrhaq jeuqle ovle ni Miqyaer guiqlanq bif-awr dawq ngaeqghae-euq mae. Jeuqle ovle-awr mirtsaq khoertav doeni byanlar-awr, mirtsaq-anr uvlanr luf-ur. Ngaqshaq ngaqder khoeryaq ngaqjir bawrtsanq jeqzaq yawhuiq yawnyir dawqtawvluf uvlanr ni gar bif ma laer Miqyaer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaq-aq, miqzaq yoyaq hawr-eu yawfjir-anr keuvle-euq Miqyaer-euq guiqlanq mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Yaqkov aqyawf-euq zaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-awr biflaf-eu mae laer kur-eu mae. Zaqdeuq lafsawq guiqlanq hawr-eu guirdeuv-eu keuka kavmyaq mae. Zaqdeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq hawr-eu guiqlanq mae. Daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Kavmyaq ghawqmya laf jav-eu aqda laqkhaq ya caer taef-a. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer ya ja dzaq ngae, ya shafdawr gar tiqjawr-iq maqkeuv-a laer, Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 3 hawr-eu 4 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, miqzaq ghaq yaq jawrle nar, erbav lof-aer daefluf-eu mirtsaq-euq aqma pyeuflar-awr, saqlaer lof-aer tsawrjeuq tsawrca-euq aqma pyeuflar-eu mae. Aqda ghaq khawf, mirtsaq tsawrjeuq tsawrca-anr dzoeqdzaq mr-eu khanqsaer khawr-eu baoq ya-euq mae. Yaq jawrle-eu baqdanae yawfjir lmrdzaeq byan dzaeqlar-awr, miqzaq khawr-eu khaqdzerzaq yawkaq ghoer-eu gaq-euq tsofcaf-eu iqdzaeq lar-eu mae. Kalizaq-euq gharduq-aq, daefle-euq zaq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer poeq-eu Miqyaer nae bif-eu guiqlanq mae. Tsawrpaer zaq, tsawrcawv zaq laer maqbaw-a. Zaq-aq, Miqyaer-euq lafsawq jeqbir khawr-eu guiqlanq mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda aqma-aq, zaq-euq sanqpaq geuf-awr hawpir-awr uvlanr-eu ghaq mae. Zaq-euq gharduq pirma geuf-awr guiqlanq shardan-eu saflar paw huiqlar manrlar ni sheuqghae naeq-eu, sheuqghanr naeq-eu aqda aqma-euq gar mae. Zaq-anr Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu gharduq aqda aqma deuq-eu gar mae. Zaqdeuq yawnyir-anr ghae ngae nae mawf-eu yawmuiq jeq maqya-euq nar, huiqlar ngae nuima marnar nar-ir-awr, yawlaeq yawca jeq mr-ir nya-eu mirnae, zaqdeuq mawf-eu yawmuiq jeq yazanq naeq yatov naeq-eu mae. Zaqdeuq Sanqpaq Yeqsur lof-aer oeqdzer jaqluf huiqlar manrlar nyani aqda aqma ya cawba naeq-eu mae. Tiq, mawrdo paw, nyiq, yaqsiq tsawrganr paw, smr, tsawrhaq nuikhanr shir-eu lof-aer, oeq, Miqyaer khawf nuima tsaq nuikhanr shirni ya cawba naeq-eu mae. Jarlif lafkhoer khawf ngae, Saqmeuqlav-euq aqma khaqnanq yaq geufmawf-eu khawf, tiq ghaq-iq maqjawr le nya-aer Miqyaer-anr shar-awr yaq jawrle-euq mae. Aqyawf guiqlanq shar-eu khoer-aq, nawq-euq gharduq bijawr ma laer shar-euq mae. Teumirnae, Saqmeuqlav laer myanr-awr, pirma Erli naeq-aer bijawr-awr, Miqyaer gar bimr-euq mae. Pirma bigeuf-eu mae. Teumirnae, khaqnanq lof-aer ya-euq nar, yawmuiq-aer cu huiq-eu gar dzawgeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqlaq-eu zaq khaqlaq, khaqyuiq-eu zaq khaqyuiq mae laer Aqkaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, aqma aqda-euq zaq tiq ghaq-anr aqdui khawf ngae, aqda aqma-anr maqmawr-euq khawf, zaq khoerghaq daef-eu jawr-eu jeq-anr khawf nar, aqda aqma khawf teulof-aer dur taef-a laer mawrlar-eu mae. Arbawr maqmuiq nar, yawmuiq arsiq maqsiq le nya-a. Arbawr yawmuiq nar, yawmuiq arsiq siqle-eu mae. Aqda aqma yawmuiq nar, zaq-anr maeqghaq khavghaq yif ghaq nya-eu mirnae, aqda aqma-euq paeqya-anr tof-eu mirnae yawmuiq mae. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr, nawr-anr yadzaq sheuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr, Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr, guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. sheuqghae laf-eu. Ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr uiqlar-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu. Ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqtsav-or guiqlanq huiqma. Mirtsaq heu khoertav kharjav-eu dawqtawv, tiqkhaeq lafkhoer byov-ir jir taef-a. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir jir taef-a. Tsawrhaq-euq zir khawf, tiqkhaeq lafkhaeq taef mae, tiqkhaeq lafkhoer yashir-eu jeq mae. Aryaer lof-aer taef mae, tiqnan povlar khawf, tiqkhaeq nar nyoeq-ir jir taef-a. Nawq-euq zir hmq jir siqkhoer daef-eu saflar-anr pov duq yawr jan-awr Yeqsur-anr hageuf nar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.